Bejtesame, Kajwal, te jaytul te mach'a ayik ta wokol, Kajwal. Ila, Kajwal, ilawil, Kajwal. Jich ja' me k'op a jk'ambat, ch'ul Dios, y ta skuenta sbiil Kajwal Jesucristo. Amén y amén. Y jokol yal Kajwaltik, kermanotak, te julutik xan talel ta lok'el te li' ta banti sna te Kajwaltike, y li' ayotik yan vuelta ta snopel xan te sk'op te Dios ku'untike, ja' domingo k'ajk'al, y li' me ayotikix yan vuelta, pero Diosuk me ya ya'botik bendición, y ja'uk nime te Kajwaltik ya skuentainotik in k'ajk'ali, y bueno, pues ma jul ta lok'el te anciano ku'untike, yu'un ayin tut te wokol ta banti te yut sna ta sfamilia, pero Kajwaltik ja'uk me skuentain, te Kajwaltik ja'uk nime ya x-a'tej ta banti yolil ek te sfamiliae, y lek teme ya kiltik xan te sk'op Kajwaltike, kermanotak, ya xjach kil ta banti Colosenses yu'un capítulo 3, ya kil bael ta banti versículo 23, y teme jaytul te awich'ojik tal te aBibliaik, y lek te ma jletik bael, kiltik bael ta pajal, y jich me ya yal te sk'op Kajwaltik, spisil te bintik yak apasik, spisiluk me awo'tan xapasik, jichuk te bin ut'il ta stojol te Kajwaltik, ma ja'uk ta stojol winiketik, yu'un yak ana'ik te ay bin ya x-a'bot awich'ik jilel yu'un te Kajwaltik yu'un, como ayex ta abatinel yu'un te Kajwaltik Jesucristo. Bueno, la kiltik te ta ba último te ba kechelot kilel ta banti domingo k'ajk'al, la jnoptik que ay me bin ya jtsajtik, y ta skuenta te bin ya jtsajtik, ja' me jich ya kilbetik bael ta spatilal. Jich k'opojotik te ta yan servicio te k'ax ku'untik, la jnoptik bael te ay bin ya jtsajtik, y conforme a lo que te bin a te ya jtsajtike, jich me ya xk'oy ta lok'el ta spatilal. La kiltik ta skuxlejal Abraham, la kiltik ta skuxlejal Lot, la kiltik ta skuxlejal jam inik ba xchiknaj ta Bibliae. Pero ja'nix jich te jk'ajon jilel li' ta banti Colosenses capítulo 3, ta versículo 23, y ya yal: Te bin ya apasik, xapasik me ta spisil awo'tanik. Spisil te bin yak apasike, spisiluk me awo'tan xapasik. Y la jchol cha'oxp'al y ja' te teme ya yal te sk'op Kajwaltik te ya jpastik ta spisil ko'tantike, entonces tiene que ya kiltik bit'il ay abi te ko'tantike. Si teme Kajwaltik yalbelotik que ya yal te bintik a te apasike, sok spisiluk me awo'tan xapasik. Y ya kiltik que jich ya yal. Entonces ja' me necesario ya sk'an ya kiltik bin nix ut'il ay a te ko'tantike. Porque casi spisil te ta skaj te bintik ya xk'oy ta pasel ta banti jkuxlejaltik, la mayoría yu'un te bintik ya xk'oy ta pasele, ja' porque puede ser porque jo'otik ay bi la jtsajtik bi ma lekuk. La mayoría yu'un te bin a te ya xk'oy ta pasel ta banti jkuxlejaltik, puede ser porque jo'otik ma la jna'tik stsael. Repenta yu'un wan ma la jna'tik stsael. Y ya kiltik ta banti skuxlejal Elías, ta banti 1 Reyes, 1 Reyes, ya kiltik ta banti capítulo 19, ya kiltik ta banti versículo 4, y jich me ya yal: Te Elías bajt jun xan k'ajk'al ta jochol takin k'inal, la sjukan sba ta ye'tal enebro te', yo'tanuk ya xchamix. Jich la yal: Tik'ukix a Jehová, lajinbon te jkuxlejal, ma jo'uk Kukon, lekon xan a te bin ut'il te jme'tate, xchi. Jich te bit'il ya kilbeltik, kermanotak. Ay bayel vuelta ya xk'oy ta jkuxlejaltik ta skaj teme jo'otik ma la jna'tik stsael. Ya kiltik ta banti skuxlejal Elías. Teme jo'otik ya jtsajtik ta skuenta a te ko'tantike, puede ser te ch'ayel la yik'otik lok'el. Porque repenta te ko'tantik ma wan lekuk ay ta sit te Diose. Y la jchol cha'oxp'al te yan vuelta que teme ko'tantik uts'inbil o k'axem swokol o ay falta te a ta banti ko'tantike, puede ser que lo que bin a jtsajtik ma ja' me jtsajtik te bin ma lekuke. Puede ser que si teme ko'tantik ma wan lekuk te ko'tantike, ja' me ya xbat jlajintik sk'anel te bintik ma lekuke. Repenta te ko'tantik ay wan yich'oj uts'inel y ta skuenta jun uts'inel ma jna'tik stsael ta lek lo que bin ay ta jsitik. Ya kiltik te skuxlejal Elías. Te Elíase ja' me jun jalwanej yu'un te Diose, que xtuntayot yu'un te Kajwaltike. Ya kiltik que la yal jun k'ajk'al que ayin la ta banti jochol takin k'inal la yal: Ma jk'anix, k'opot ta banti yo'tan to me k'opot talel te Elías. Ta sk'ubulil to me yo'tan a k'opot talel y jich me la yal: Ma jk'anix, Kajwal, ma jk'anix, teyukix a, y tik'ukix a, y li' nax k'alali. Jich k'opoj Elías yu'un me luben skuenta. Skuenta me ay ta lubel, skuenta me ay ta schebal o'tanil a te jich k'opoj kiltik te Elíase. Por causa yu'un te slubele, por causa yu'un te ma ba mero sk'anix a, kaltik yu'un algo pejk'aemix yo'tan a te Elías. Y laj me yal, ya kiltik que la yal: Tik'ukix a, ma jk'anix, ma jk'anix, ma xju'ix. Y ya kiltik hasta la yalbey te Diose, la yal: Lajinbonix te jkuxlejale, lajinbonix te kuxlejal awa'beyone, ma jk'anix te kuxulone, ma jk'anix te ayon to ta sba te balumilale, li'uk xanix k'alal, ayuk ya xlajonixe. Pero lo bueno que te Dios ja' Dios y lum k'ax k'uxotik ta yo'tan te Diose y ya kiltik que la xcha' ya'bel la oportunidad de Elías. Pero ja' me skuentail que hay veces te jo'otik ya me xlok' ta kejtik. Bayel me bin a xlok' ta kejtik. Te jo'otike bayel bin a xlok' ta kejtik k'alal buts'an k'inal a ka'iytik. Pero ja'nix me jich k'alal a ilinemotik o k'alal muchos ya x-ilinike, bayel me bin a xcha' lok' ta yeik. Puede ser que teme wen buts'an k'inal ya awa'iye, ya japtiklan bi, ya japtiklan bi te mach'atik ay awu'une, lek ya k'opon, hasta ay bi ya japtiklan bey, ay bi tsam yak acholbey. Pero k'alal jtul teme mach'a ilinem a xk'opoje, k'alal mach'a ilinem a xk'opoj, puede ser que ya me xk'ax yuts'in te yantike. Puede ser que ya me xk'ax spas herir te mach'atik te ayik ta spat, te ayik ta xuk', te mach'a ya sk'opone. Puede ser. Ja' yu'un es necesario me te ja'uk te ko'tantik choptesbiluk me k'alal a xk'opojotik, k'alal a jtsajtik bintik a te ya jtsajtik li' ta sba te balumilale. Porque ta melel te Dios la me yal ya kak' te bendicione. Y ja'nix me jich ya me jcha' kak' talel euk te bin a te ya atsaje, ja' bal te bendición, ja' bal te lekilal o ja' bal te bin ma lekuke. Te ta jkuxlejaltik ma me ja' ka sk'an ya jtsajtik a k'alal a ilinemat. Ma me ja' ka sk'an ya atsa k'alal ilinemate, k'alal ayat ta chamel, k'alal ayat ta jun wokol. Manchuk me ja' jtsajtik a. K'alal el día que que algo pejk'aem ya awa'iy te k'inale, manchuk ja' ya atsaj algo. Porque puede ser que ja' me ya jtsajtik te bin ma lekuke y ta spatilal ma me lekuk ya xk'oyotik ta lok'el. Ya kiltik xan jun versículo, kermanotak, ta banti skuxlejal Esaú. Ya kiltik ta banti Génesis 25, que ya yal, bueno, ya kiltik wa'el ta banti versículo 32. Y jich ya kiltik que ya yal, la yal te Esaú: Chamelonix ta wi'nal, bistuk ku'un jiche te jba alalil, xchi. Ya kiltik xan que ya yal, la yal te Jacob: Jalbon ta jamal ja' k'ajk'al ini, xchi. Ja' yu'un la yal ta jamal. Jich la schombe te Jacob te sba alalile. Jich te Jacob la ya'be swe' pan sok te paybil lenteja chenek'. Jich we' ujch' jajch bael bajt te Esaú. Jich mayuk sk'oplal k'oy ta yo'tan Esaú te sba alalile. Bueno, ya kiltik, bueno, jna'ojtikix te bin yak kilbeltik ini, ja' me ta skuxlejal te Jacob sok te Esaú. Ya kiltik que la yal te sk'op Kajwaltik que jun k'ajk'alat, bueno, te ya'tel te Esaú ja' la te jnutsujel winik. Ja' la jun jnutsujel que ya la xlok' ta sle swe'el ta banti yan te'elal y ya yokliy. Y pero k'oy jun k'ajk'al que bat la ta nutsujel y ma la ayuk bi la sta. Lok' la bael ta sle'el te swe'el, lok' la bael ta nutsujel y ma la ayuk bin la sta. Y jul talel ta banti sna ya kiltik que la yal y que jujuteb ma la xchamix yu'un te wi'nale. Tanto que ma la sts'ikix yu'un a te swi'nal jam k'ajk'al ine y laj la yal: ¿Y bin nax tuun te sba alalile? ¿Bin nax tuun? Ya kiltik que ta kaxlan k'op yak yalbel yu'un la primogenitura. Ya kiltik que la yal: ¿Y bin nax tuun ku'un? Y tey me a te la schap jun k'op sok te yijts'in que ja' te Jacob y laj la yalbey, y laj la yal te Jacob: Melel bal te ma xtun awu'un te primogeniturahile, melel bal te ma xtun awu'un te sba alalile, ja' melel te ma xtun awu'une. Y la sak' Esaú, pero ma xtun ku'un. Entonces ich'a jilel y abon jwe'el. Y jna'ojtikix que ja' la la sel a la bendición yu'un lo que bin yak'oj japuyel en su tiempo. Pero la stsaj porque yak'oj me kuxinel a yu'un tiempo banti yak'oj k'axel swokol a. Ja' me la stsaj en el tiempo que ba yak'oj k'axel swokol. Ja' me la stsaj te Esaú k'alal ma lekuk yak'oj k'axel yu'un a. Ja' yu'un k'alal jo'otik ya jtsajtik algo, teme jo'otik ya jtsajtike, debe ser que ja' a k'alal lek ayat ta sit te Diose. K'alal lek ayat, lek ayat ta kuxinel. Y jun xan vuelta ya kal, repenta ya jtsajtik algo teme ma lek ayotik ae. Teme pejk'aem ko'tantik ta sit te Diose, puede ser que ja' jtsajtik las cosas que ma ja'uk yu'un te Diose. Puede ser que ja' xbat jlajintik stsael lo que bin ma yu'unuk Dios. Pero ta spatilal ay me te swoklajele. Ja' yu'un ya kiltik ta skuxlejal Esaú. Ich'a jilel. Ma me xtuun ku'un jo'on te bendicionil yu'un te ba alalile. Ich'a jilel y la schap sk'op sok te yijts'in. Aunque jna'ojtikix bin bit'il te ta spatilal la sch'ay ta yalel la bendición. Pero ya kiltik que ya yal te Biblia, aunque la ok', aunque me xch'alajan la te yalel sit te Esaúe, ma la la staix te bendición te bin la te la sch'aye. Hay muchas cosas que jo'otik ya jch'aytik k'alal ma jna'tik stsael. Y te Kajwaltik la yal que ya yak' ta jk'abtik te jo'otik ya jtsajtik li' ay te bin slekile y li' ma slekiluke. Ya kiltik que ja' me la sk'an la stsaj primero las cosas que bin nax lek ta banti yorail. Ja' nax la snop yu'un bin lek a xlok' sok a k'alal yak'oj k'axel swi'nal. Mas ma ba ja' la snop stsael lo que bin lek a xk'oy ta banti spatilal. Y te sbendición te Diose ja' me que ya la sk'an ya'bat la bendición yo'tik y ta apatilal. Ma ja'uk nax ta banti jun k'ajk'al. Ma ja'uk nax ta banti tiempo banti mayuk bi ay awu'un. Sino que ya kiltik que te bendición chapal yu'un te Diose ja' que ya yak', ya ya'bat. Pero ja' nix jich ya ya'bat bael ta spatilal to, ts'akal. Pero ya kiltik te banti skuxlejal Esaú, ya kiltik que la yal ya jtsa. Y bueno, la kiltik que la yal te Biblia, ay yak'oj la k'axel wi'nal ta banti skuxlejal. Yak'oj k'axel wi'nal. Pero la kiltik que ja' me la stsa y la yal: Bueno, ya tulan ay te wokol. Pero ya kiltik que la stsa, ja' nax me la stsa yu'un te yu'un ay swokol ae. Ja' nax me la spas pensar yu'un ja' te k'ajk'al banti yak'oj kuxinel ae. Ma la yil te ta spatilal. Ma ba la yil talel te sfuturo te jich ya yal ta banti kaxlan k'ope. Ma me jak la yil xan bael a te bendicionetik te ta spatilale. Y la yak' bael ta k'abal lo que bin nax pasbot xan bendecir yu'un li ta spatilal to. Ja' yu'un k'alal jo'otik ya ayotik ta stiempoil a te stsael te bin a te ya ya'botik te Diose, es necesario que ja' me ya jk'ambetik te Dios que ja'uk ya jna'tik stsael lo que bin talem ta stojol te Diose. Ja' me lek te ja' jk'ambetik te Dios te ja'uk a snoptesotik ta stsael lo que bin talem ta stojol Dios. Porque puede ser que, bueno, te kuxlejaltik ta jun k'ajk'al hay muchas cosas que ya xtal ta banti kuxlejaltik. Bayel te bi lek, bayel te bi ma lek ya xtal ta banti asit. Pero ja'uk me jk'ambetik te Kajwaltik te ja'uk ya ya'botik p'ijilaltik ta stsael te bintik lek. Porque ya kiltik te Diose la snop te akuxlejal yo'tik. Pero ja' nix me jich snopoj te apatilale. Snopoj te akuxlejal banti yakat ta k'axel awu'un ta ora ini. Pero ja' nix me jich snopoj, yiloj y sna'oj lo que bin snopoj ta apatilal. Snopoj lo que bin ya xk'oy ta banti apatilal. Snopoj lo que bin ya xk'oy ta jtojoltik ta spatilal to. Ja' ja'uk me jna'tik stsael, kermanotak, y kiltik xan ta banti, bueno, ya kiltik Jeremías que ya yal ta banti capítulo 38, kiltik ta banti versículo 20, y ya yal: La sjak' te Jeremías, ma ba ya k'at ta sk'abik ch'uunbeya sk'op Jehová te la kalbatix awa'ay: Jich lek ya xk'oyat sok jich ya xkuxajat. Ya kiltik te banti ta kaxlan k'op ya yal: Pero Jeremías dijo: No te entregarán. Te ruego que escuches la voz del Señor en lo que te digo, y te irá bien y vivirás. Ya kiltik li' ta banti versículo 20 que ya yal: Ch'uunbeya sk'op Jehová te la jkalbatix awa'aye. Ay a te sk'op te Diose, jich te bin ut'il la kalbatixe, y ya xcha'yal: Jich lek ya xk'oyat sok jich ya xkuxajat. Ya kiltik li' ya yalbel te profeta que la yal: Ja' me xawa'iy te sk'op te Diose. Yak me snoptesbelotik te a que ja' me xawa'ay te sk'op te Diose. Y ch'uunbeya sk'op te Diose, jich lek ya xk'oyat y jich ya xkuxajat. K'alal jo'otik ya jtsajtik ta skuenta te Diose, ta skuenta te Kajwaltike, ya kiltik que ya yal te sk'op Kajwaltik: Jich lek ya xk'oat ta lok'el. Jich lek ya xkuxinat. Jich me lek ya xk'oy te apatilale. Pero jich te bin ut'il kak'otik k'op ts'in to nax. Pero ta yorail wokol. Pero ta yorail a k'alal mayuk bi ay awu'un, repente ya yik'otik bael ta stsajel cosas que bi ma lekuk. Puede ser que ja' xk'o stsajtik lo que bin ma lekuk. Ja' yu'un k'alal repente k'alal ay ya xtal wokol, tulanil wokol, manchuk ja' jtsajtik algo que bin ma ja'uk talem ta stojol te Diose. K'ambetik me te p'ijilal ya yak' te Dios yu'un jich ya jna'tik sk'anel. Kiltik xan ta banti Biblia que ya yal ta skuxlejal. Bueno, jna'ojtik te skuxlejal te cheb keremetik ya yal te Biblia que ja' te skuxlejal. Bueno, ya yal ta banti kaxlan k'op que ja' la el hijo pródigo. Ya kiltik que ya yal que ay la cheb keremetik yu'un te tatile, tel ay te tatil, pero jtu'laj, nopal a bael ta stojol te state y laj la yalbey: Tat, yorailix te ya awa'bon te bin ak'ejbiyeon ta banti jtojol. Bat te keremel, bat ta stojol te state y la yal: Tat, a'bonix lo que bin ak'ejbiyeon. A'bonix la herencia que chapal awu'un ta banti jtojol. A'bonix ta jk'ab y jo'on ya jna' bin akut lo que bin ya awa'bon. Repente wan te kerem ma wan xkuchix yu'un te mayuk te bi ay yu'une, pero ya kiltik que bat ta stojol stat, bat sjulutay. Ma to yorailuk a, ma to stiempoiluk a te ya x-a'bote. Y k'alal ma to stiempoiluk a lo que bin jat awu'un, ya xlaj. Algo que bin ma to stiempoiluk ya xjul ta banti jk'abtik, ya xch'ay. Ja' me en el tiempo yu'un te Diose. Ya kiltik que bat te kereme, bat yalbey: Tat, a'bonix talel. Tat, ya jk'anix yak awa'bon lo que bin ak'ejbiyeon. Ya jk'anix que awa'bon talel te bin chapal awu'un ta banti jtojol. Pero ma to me stiempoiluk a te bat sk'ane. Ma to me stiempoiluk a te bat sk'ane. Puede ser que la spas tomar decisiones yu'un ma ba sts'ijkix k'inal ya, yu'un desesperado ayix, repente ya yil te yamigotak que lek kuxatikix, o repente la yil te spat xuj que lek ts'akal bit'il ut'il ay, te mayuk falta ya yil, y ja' yu'un nopa bael ta stojol te stat y la yalel: Ya jk'anix ayuk te bin chapal awu'un ta banti jtojol. Jo'on ya jna' bin akutix a, pero ya kiltik que lo que bin la stsaj, ya kiltik que te ta spatilal ma lekuk a k'oy ta lok'el. Jna'ojtikix bit'il k'oy ta lok'el ta spatilal, la kiltik que la sch'ay spisil lo que bin yu'un, porque ma ja'uk ay en el tiempo. La sk'an algo que ma to yorailuk a. La me sk'an algo, la stsak algo que ma to yorailuk a. Pero k'alal la yorailix a lo que bin ya ya'bat te Diose, bejbe muk'ubel me, bejbe toyel me lo que bin ya ya'bat Dios ta banti ak'ab. A veces ya me jk'antikix algo k'alal Dios ma to ba yaloj. Hay veces ya jk'antikix que algo que bin ma to stiempoiluk. Ja' yu'un debe ser que ya jtsajtik, pero ta buen lek, ta buen lek lo que bin ya xtal ta banti jsitik. Debe ser que hasta ka jnoptik che-oxeb vuelta lo que bin ya xbat jnoptik ka jpastik. Debe ser que mero k'ax lek ya jtsajtik. Porque ja'nix me ya kilbetik bael ta spatilal. Ya kiltik jun Moisés que ilinlaj te Moisés. Bueno, ya kiltik ta banti Números que jich ya yal ilinlaj te Moisese. Moj la bael ta banti te wits ba ijkot mo'el yu'un te Diose, k'alal la moj bael, jalal laj tey a. Y jna'ojtikix que te puebloe jelaw la, la spasik jun lok'ombaik. jalal la yich'ik ta muk', k'alal la sut la tal Moisés y la yil, ya yal la Biblia que ilin la te Moisese. Lum k'ax la te bit'il ilin te Moisese hasta que la la stob las tablas que ba a'bot ta sk'ab yu'un te Diose. La la sch'oj k'axel y tojewel, ya kiltik que la la slajin lo que bin a'bot ta sk'ab yu'un te Diose. Pero yu'un me ilinem a te bin a te la spase. Ilinem me a te bin la snop la spas te Moisese. Ilinem a k'alal la spas. Ilinem a k'alal jich la spas te Moisese. Tanto era que bin la yil que ilin la yu'un y la sjew lo que bin a'bot ko'et ta yu'un te Dios k'alal la k'oponot yu'un te Diose. Pero como jich te bit'il yak jcholbeltik, pero te Dios a'bot me xan jun oportunidad yu'un. Hay veces te jo'otik, bueno, te jo'otik ay me ta jk'abtik stsa'el que ya yalbotik te Diose: Tsa'a ta buen lek, o ja' bal la jk'antikix a te spatilal que xcha'yabat la oportunidad Dios. Hay muchas cosas que ya sk'an ya xtejk'ajotik ta yilel, ta spasel analizar. Y bin wan lek ya xk'oyotik ta lok'el. Bin wan lek ya xk'oyotik ta lok'el a. Bueno, kiltik xan jun versículo, kermanotak, ta banti Lucas. Ya kiltik ta banti capítulo 5, kiltik bael te nix ta banti versículo 4 sok 5. Y jich ya yal: K'alal laj yo'tan ta k'op, la yalbey te Simón: Bajan xan ta banti k'ubul, otsesa tey a te atsako cha'yike, xchi. La sak' te Simón: Maestro, sjunalix ajk'abal a'tejotkotik, mayuk cha'i la jtsakkotik, pero te bin ut'il ja'at jich la awal, ya kotses te jtsako cha'ye, xchi. Bueno, ya kiltik ta banti skuxlejal te jnopojeletik yu'un te Kajwaltik Jesucristo. Ya kiltik que k'alal la tajotik yu'un te Kajwaltik Jesucristo, ya kiltik te skuxlejal te Pedro. Ya kiltik que ay la jun ajk'abal que k'alal la lok'ik bael ta banti tsak cha'i, och bael ta banti sbarcoe, och bael ta banti mar. Y ya kiltik que k'ax te ajk'abal, k'ax te ajk'abal y mayuk bin la sta. K'ax te ajk'abal y mayuk bin la sta, a'tej y mayuk bin la sta tey a. Es como si ya kaltik que tojol te och ta a'tele. Ya kiltik que mayuk bin la sta. Pero k'oponot yu'un te Kajwaltik Jesucristo, te Kajwaltik Jesucristo la yal: Pedro, ochan xan bael, k'uban ochel. Ya kiltik que te yo'tan te Pedro la yal: Pero te jo'one ma jk'anix, te jo'one la kilix y mayuk bin nax lok'a. ¿Por qué? Porque la yilix que mayuk bin la sta, la yilix te ma ju' yu'une. Y jalbot yu'un te Kajwaltik Jesucristo: Pedro, ochan bael, ochan xan bael yan vuelta. Ochan bael ta banti sk'ublejal, beenan xan ochel, ch'oja xan te atsako cha'ye. Ch'oja. Pero ya kiltik que la sak' te Pedro: Pero Kajwal, k'axix sjunal ajk'abal. K'axix te ajk'abale, sjunal ajk'abal y mayuk bi ay. Pero lo que bin la yal, kiltik xan te la yale: Pero te bin ut'il ja'at jich la awal, ya kotses. Kiltik que la yal: Solo porque teme ja'at ya awale ya jch'uun. Teme ja'at jich la awale ya jch'uun, teme ja'at, ja' nax yu'un te ja'at yakat ta yalele, ja' yu'un ya jch'uunbat. Pero la kiltik te Jeremías la yal: Ch'uunbeya sk'op te Jehová, jich lek ya xk'oyat. K'alal jo'otik ya jch'uunbetik sk'op te Kajwaltike, jich lek ya xk'oyat. Ja' me ya yal ta banti Jeremías 38:20. Ya kiltik que Pedro la yal: Yu'un jat la awal, ja' yu'un jich ya jpas. Yu'un jat ya awale, ja' me yu'un jich ya jpas. Hay veces que jo'otik ya jtsa'tik algo y ma jna'tik stsa'el. Repenta ma, y ja' jich te bit'il la kaltik ts'in to nax, repenta ma to yorailuk a. La jcholtikix te sk'oplal te cheb keremetik, te jtule bat sk'an te herencia chapal yu'un te state. Ya kiltik que laj, ya kiltik a un Pedro que och bael ta banti mar, och bael ta banti lukub y mayuk bila sta. Y tojol te atee, tojol te k'ax te swokol y mayuk bila sta. ¿Por qué? Porque repenta ma to yorailuk a. Ay bintik a xjul talel ta banti jk'abtik que ma to ayuk orita, pero manchuk me x-animajotik ta sleel. Manchuk x-animajat o te yu'unuk ya ak'an ya xjulix ta banti ak'ab. Ay bin chapal yu'un te Diose. Ja'uk me k'alal la yabat talel, ma liya el tiempo. Ma liya me el tiempo que ya yak' talel te Diose. Jmalitik jun ko'tan, jmalitik. Y kiltik que te Pedro te ch'ajublaix. Lub te la kiltik que ma jk'anix jo'on. La ka'bex kil prueba, k'axix te sjunal ajk'abale. Mayuk bin la jta, ma jk'anix ochonix bael, pero solo porque ja'at ya awal, ja' yu'un la jch'uun abi. Entonces te sk'op te Kajwaltik, lo que bin la yal te Kajwaltike ya me xk'oy ta banti pasel. Ya xk'oy ta pasel lo que bin la yal. Ja' yu'un ja'uk jmalitik lo que bin chapal yu'un Dios ta banti jkuxlejaltik. Ja'uk jmalitik lo que bin schapane ta banti jtojoltik. Y repenta ta banti jkuxlejaltik ay wan a kaltik, ja'uk tonix la jk'ane lo que bin japoton. Porque ta banti jich te bit'il kaltik jts'in to nax, te ta jkuxlejaltik ta jujun k'ajk'al, bayel lo que bin nax talat ta banti japiyel. Bayel bintik lek, bayel bintik ma lekuk te ya xjulat ta japiyelate. Pero ja'uk me te ya schoptes te ko'tantik te Kajwaltik yu'un jich lek a te bin a te ya jtsajtike. Ja'uk me ya schoptes. Porque te ko'tantik k'alal la ma lekuk ayotik ta sit te Diose, bayel bintik ma lekuk ya xk'o jtsajtik. La kiltikix a te profeta Elías, luben a k'alal bit'il k'opoj. La kiltikix te skuxlejal te Esaú, lo que bin la sch'ay, lo que bin la sch'ay y ma la sna' stsa'el. La kiltikix te skuxlejal te ba kiltik ta kaxlan k'op que ya yal que ja' el hijo pródigo. La stsa' algo que ma to yorailuk a. Repenta te Dios ya yal ma liya. Ma liya. La kiltikix te skuxlejal te Pedro. Ban yorailix, stiempoilix, ochan xan bael yan vuelta. Pero ja' to a k'alal me la yal te Kajwaltike. Entonces te jo'otik, te ko'tantike, ja'uk me ya kak'tik ta stojol te Diose. Jich bit'il la yal el apóstol Pablo que la yal: Pasaik spisil te bin a te apasike, pasaik me, pe pasaik ta spisil awo'tanik. Pero ya jcha' kal xan yan vuelta, pero si teme ko'tantik ma ba lek ay te ko'tantike, ja' me ya xk'o jtsajtik lo que bin ma lekuk. Te jkuxlejaltike manchuk jtsajtik k'alal a'ilinemotik, k'alal yak'oj k'axel awokol, k'alal yak'oj k'axel bintik ya xk'ax ta banti akuxlejal. Te ta jkuxlejaltike debe de ser que ya jna'tik bit'il ya xk'opojotik. Hay veces es necesario que ma xk'opojotik chajbon. Hay veces es necesario que manchuk bi xlok' ta banti kejtike. Repenta ya jchuk jbatik a lo que bin a kaltik. Repenta ya jchuk jbatik a lo que bin a xlok' ta kejtik. Ya kilbetik swoklajel ta banti spatilal. Lo que bin ay ta jk'ab te stsaele. Ta jtukeltik wan ma wan jna'tik te stsaele. Pero ja'uk me jk'ambetik te Dios que ja'uk ak'a snoptesotik ta banti stsael. Ja' me te bin a te ya kaltik y ma jo'on sino que te Dios te ja'uk me jnoptik sk'anel. Y ja'uk xka'betik ta stojol Dios. Y lek teme ya jtejk'an jbatik kermanotak, li' la ko'tantik ta snopel te sk'op te Diose, lek teme ya jtejk'an jbatik y ya jk'opontik Kajwaltik kermanotak. K'opontik Kajwaltik kermanotak. Bendito Dios. Ya me xnopajotikon xa talel Kajwal ta banti atojol ta yalbel achan wokol Kajwal. Wokol awal Kajwal. Wokol awal ch'ul Dios. Y yo'tik ya xnopajotikon talel ta banti ak'ab. Ya ka'batikon te jkuxlejaltikon, te jpensartikon, te jbehtikon ta banti atojol. Repenta te ta jujun k'ajk'ale Kajwal, ay wan bintik ya xtal ta banti jtojoltikon que ya sk'an que jo'otikon ya jnoptikon sk'anel. Ch'ul Dios, ta mero melel ay wan ba ma jna'tikon stsael. Pero ja' wokoluk me ch'ul Dios, noptesotikon ta stsael lo que bin lek. Ja'uk me ya jk'antikon, ja'uk me ya jtsajtikon lo que bin lek ya yik'otikon lok'el ta banti spatilale Kajwal. Manchuk jeltikon, manchuk jelatikon Kajwal, sino que noptesotikon ch'ul Dios ta jujun k'ajk'al ta sk'anel lo que bin chapal awu'un ta banti jtojoltikon. Ja' wokoluk Kajwal, koltayotikon me ta tulutul. Koltayotikon me Kajwal, yak talel te p'ijilal awu'un ta banti jtojoltikon ch'ul Dios. Ja'ukat yak anoptesotikon Kajwal. A'botikon kiltikon lo que bin chapal awu'un ta banti jtojoltikon. A'botikon kiltikon lo que bin chapal awu'un ta banti jkuxlejaltikon. A'botikon kiltikon Kajwal lo que bin chapal awu'un ta banti jtojoltikon. Y jich ya jk'ambat Kajwal, si teme ay bin jtsajotikon te bin ma lek ak'oyotikon ta lok'ele Kajwal, ja' wokoluk ch'ul Dios. Ay ya xan yan oportunidad ta tulutul. Ja'ukat xan yak awak' ta ilel te sk'uxul awo'tan. Ja'ukat xan yak awak' ta ilel te slekilal, te stsamil te sk'uxul awo'tan Kajwal ta banti jtojoltikon. Y k'awotikon bael a te ta beetik awu'une ch'ul Dios. Ta skuenta sbiil Kajwal Jesucristo la jk'ambat. Mi vida ha sido bueno. En mi vida Padre, gracias, Señor, gracias por permitirnos, Señor, este tiempo delante de ti, oh Dios. Gracias, Señor, te pedimos por cada uno de tus hijos, de tu pueblo, Señor. Bendícelos, Padre, en el nombre de Cristo te lo pedimos. Guárdalos en todo tiempo. En el nombre de Cristo, gracias, Señor. Amén y amén, Señor.